Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau masak cumi hitam yang jadi favorit keluarga. Gimana caranya? Ikutin terus videonya ya. Di sini ada cumi setengah kilogram yang sudah aku cuci bersih dan aku beri air perasan jeruk nipis. Cuminya masih utuh ya, sengaja tidak saya potong-potong dan tintanya juga masih ada. Lanjut ada 5 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, cabai rawit merah 8 buah, 2 ruas kunyit, 2 ruas jahe, 2 lembar daun salam, 1 jempol laos, 3 lembar daun jeruk, dan 1 batang serai. Saya mau potong-potong dulu 5 siung bawang merah. Lalu 3 siung bawang putih, lanjut 8 buah cabai rawit merah. Ini saya potong-potong serong. Panaskan wajan, kemudian saya tambahkan 2 sendok makan minyak sayur. Setelah minyaknya panas, masukkan bawang merah, bawang putih, dan cabai rawit merah. Masukkan jahe, kunyit, serai, daun salam, daun jeruk, terakhir lengkuas. Tumis sampai bumbunya harum. Setelah harum, saya masukkan cuminya. Sedikit tips untuk membeli cuminya, karena ini adalah resep masak cumi hitam. Pilihlah cumi yang masih segar dan utuh, yakni bagian kepala tidak terpisah dari badannya. Bentuk cumi yang utuh menandakan bahwa kantung tintanya masih aman dan belum pecah. Lanjut saya tambahkan air kurang lebih 150 ml. Tambahkan garam 1/4 sendok teh, kaldu bubuk 1/4 sendok teh, dan gula pasir setengah sendok teh. Masak sebentar saja. Cumi tidak boleh dimasak terlalu lama karena nanti teksturnya akan berubah menjadi alot. Ini yang sudah matang.
Tumis cumi hitam ini rasanya sangat gurih ya, jadi paling cocok dimakan dengan sepiring nasi hangat. Selamat mencoba di rumah. Terima kasih sudah menonton videonya sampai habis, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.